Buenas tardes. My name is Kimberly Vanal, and I'm going to be introducing our next presenter, who is Christopher Lopez. Christopher is a Honduran-Mexican first-generation college student who is in his third year here at Cal. He's double majoring in Latin American studies and peace and conflict studies while pursuing a minor in his newfound passion, Spanish literature. Spanish is more than a language for him. It symbolizes the bridge that connects him with his cultural roots, one that he hopes to soon cross with confidence. Christopher speaks a dialect of Spanish known as Pocho, which is frequently spoken by Mexican Americans. It is a hybrid language born of multiple border crossings. Features of Spanish are mixed with features of English, and both index complex identity constructions. The poem we will hear today is called Pocho. In it, Christopher reflects on the development of his own version of Pocho, as he too learned to cross cultural and linguistic borders throughout his childhood and adolescence. Ultimately, his message reveals the value of Pocho, not as a marginalized or suppressed language, but one that in its hybridity gives voice to his cultural identity. Christopher is a proud Pocho, on a quest to continue to explore his linguistic and cultural identity. Thank you. Conozco dos culebras colonizadas. Cada una se cierra huelgas porque solo uno quiere ser utilizada. Conozco dos dialectos que se conocen pero que no se comprenden, que comparten la misma lengua pero no los métricos, una relación que no merecen. Dos culebras conozco yo, y cada una se enredaron. Un dolor siento yo, una furia malentendida que sigue quemando. Conozco dos lenguajes que producen una tercera. Comparten la misma lengua, imagen. Ahora que existen tres culebras, esta entiende las otras, deshilándose entre dos bocas, aunque las otras solo desean de apretar por su capacidad de arrobar y de mezclar. Evitan el veneno líquido de ignorancia, aunque esta relación fue impuesto en cada una de sus infancias. La tercera desea entendimiento y lo sigue pidiendo. Encarna ambas escalas, una lengua en el viento. Falla la saliva venenosa, pero logró morder la cola. Si siere, la voz fue escuchado. Inglés o en español, los dos fueron utilizados. Ahora son dos víboras diferentes y una culebra lingüística. Uno se pregunta si se puede unir sus mentes, porque la tercera suena mística. Se cierra la lengua pocha, culebra con escalas mezcladas, con un orgullo en la boca, una lengua que ya no puede ser aplastada. Se cierra con libertad, se hiciera con felicidad, aunque las otras dos se quedan analizando, una reverencia que nunca fue imaginado. Respiran con la lengua afuera, asustados que ambos entienden, asustados porque lo que revela una nueva conciencia que sienten. Antes las culebras no podían comunicar, lengua distorsionada, lengua distinta. Ahora solo intentan de hablar, tres dialectos pero la lengua es mía. Inglés tiene miedo al español y el español tiene miedo al inglés.
Dicen que hablo Spanglish, pero yo digo que hablo pocho, porque tengo el orgullo que hablo los tres. El inglés tiene miedo al español, y el español tiene miedo al inglés. Dicen que yo hablo Spanglish, pero yo digo que yo hablo pocho, porque ahora tengo un orgullo que yo hablo los tres.